Hola niños, su maestro Jesús Moreno los saluda, maestro de música. ¿Qué tal les fue con las adivinanzas? ¿Batallaron para encontrar las respuestas? ¿Sí? ¿No? Se me hace que te dijo tu papá y tu mamá, o tu hermanito a lo mejor porque ya se las sabía, yo no sé. Pero bueno, en esta clase vamos a ver las respuestas, ¿sale? Porque a lo mejor se te fue difícil alguna, o confundiste algún personaje. Bueno, quiero que por favor anotes en un papelito tus respuestas también, ¿sí? ¿Ok? Anota tus respuestas en un papelito y por ahí se lo haces llegar a tu maestra para que tu maestra me lo haga llegar a mí, ¿sale? Muy bien, fíjate bien, te voy a repetir la primera adivinanza. Dice: cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran toda la semana. ¿Quién será? ¿Cantan? Te lo voy a mostrar aquí. ¿Quiénes son? Los pajaritos. Mira los pajaritos. Son los pajaritos que cantan. Acuérdate que cantan ellos, ¿ok? Muy bien. Esa es la primera pregunta y la primera respuesta. Segunda. Presta atención y adivina quién entre las flores zumba, viene ya. ¿Quién será que hace? Aquí está. Es la abejita, ¿ya la viste? La abeja reina. La abeja, acuérdate que nos produce miel. ¿Ok? Muy bien. Esta es la respuesta de la pregunta 2, adivinanza. Respuesta de la pregunta 3. Vamos a ver. Dice: baja en las montañas y no tiene pies. Corre en las piedras. ¿Sabes tú quién es? ¿Cómo le llamamos a este? Es el río. ¿Verdad que sí? Te dije. Hay unos árboles gigantotes y acá están las montañas. Te dije. Cuando se descongela el hielo empieza a bajar y baja y se hace un río. Muy bien. Pregunta 4 de la adivinanza. Salta saltarina, salta muy alegre, salta en la laguna, canta cuando llueve. ¿Quién será? Es verde, te voy a decir, hay de colores, pero esta que traigo yo es verde. Sí, es la señora rana y el señor sapito. ¿Ok? Es la rana la que croa. ¿Cómo le hace? Crack, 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 crack. Muy bien. Si adivinaste, tienes una palomita. Muy bien. Última adivinanza, la 5. Al llegar la noche, sacará el violín. Tocará un concierto solo para ti. ¿Quién es? El grillito. Mira el grillito. El grillito, te dije, con sus patitas hace un sonido. Y aquí el grillito tiene un violín. Aparece un violín que tiene una hojita y tiene un palito que lo hace zumbar. Pero en realidad, con su cuerpecito, el grillito hace su sonido. ¿Sí? Bueno, muy bien. Eso es todo. Espero que escribas tus respuestas y espero que las hayas adivinado. Cuéntale a tu abuelito, a tu abuelita, si puedes. Háblale por teléfono y cuéntale las adivinanzas para ver si la adivina igual que tú. ¿Ok? Adiós. A continuación, vamos a cantar una canción de... ¿En qué estación estamos? Primavera. Muy bien. Aprende de la canción, cántala, puedes bailarla, puedes saltar. Estamos alegres porque es la primavera, ¿ok? Aprende la canción, dile a papi y mami que te la ponga varias veces. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Presten atención y adivinarán quién entre las flores zumba, viene y va. Vamos a escuchar
y alegre, canta en la laguna, canta cuando llueve. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Al llegar la noche, sacará el violín